Chronicles pakhatna bung 12. Ziklaga David ṭhangpuituhai. Chun Kisa naupa Saula leia an khar khum tlat laia Ziklaga David kuoma hunghai chu hienghai hi an nih. Anni chu mi thilthawtheihai laia mi indonaa ama ṭhangpuituhai chu an nih. Thalngul le an inthuom a, thalngula thal kap ding le dengvira lungdeng dingin vawitieng le changtieng an hmang thei ve ve a. Benjamin thla Saula unauhai an nih. A hotu tak chu Hezir a na, chun Gibea mi Sema naupa Joas, chun Jeziel le Pelet, Azmaveth naupasalhai le chun, chun Anathoth mi Jehu le Beraka le 30 chunga le 30-hai laia mi thilthawthei tak Gibeon mi Ismaia le, chun Gederath mi Jozabad le Jonathan le Jahaziel le Jeremia le, chun Haruph mi Sephatia hai, Semaria hai, Bealia hai, Jerimoth hai, Eluzia hai le Kora mihai, Jesobeam hai, Joezer hai, Azarel hai, Isia hai, Elkana hai le Gedora, Jeroham naupasalhai, Zebadia hai, Joel hai le. Chun Gad mihai chu thlalera kula khan David kuomah an um hran bik a, mi hrat khawkheng, indo dinga inchuk thiem mi, phaw le thal chawi thiem mi, an hmaihai chu sakeibaknei hmai ang el le, an hratzie chu tlang chunga sakhi anga hrat an nih. Pakhatna chu Ezer, a pahnina chu Obadia, a pathumna chu Eliab, a palina chu Mismanath, a pangana chu Jeremia, a parukna chu Atai, a pasarina chu Eliel, a parietna chu Johanan, a pakuona chu Elizabad, a 10-na chu Jeremia, 11 chu Makbanai a nih. Hieng Gada naupasalhai hi sipaihai hotu an na, anni laia a chau tak chu mi 100 tluk a na, a hrat tak chu mi 1000 tluk a nih. Thla khatnaa Jordan vadung a kunga liem lai khawma kantuhai chu an nih. Chuongchun chu varuoma a sak tieng le a thlang tienga umhai po po chu an intlansiettir a. Chun chutaka chun Juda le Benjamin thlahai chu David kuomah kula chun an hung a. Chun David chu anni tuok dingin a va suok a, anni chu a dawn a, an kuomah, Kei mi ṭhangpui dinga muong um taka hung in ni chun ka lungril nangnia kawp tlat a ta, amiruokchu ka kutin pawi a tawk nawh ti hre zinga, ka hmelmahai kuoma min mantir dinga hung in ni ruok chun ei thlatuhai Pathien chun chu chu en sien la, kawk raw se cheu, a ta. Chun 30 laia a hotu tak Amasai kuoma chun thlarau chu a hung tlung ta a, ama chun, David, nangma ta kan na, nangma tienga ṭhang kan nih. Nang Jesai naupa, inremna, nanga kuoma chun inremna um sien la, nangma ṭhangpuituhai che kuoma chun khawm inremna chu um raw se, i Pathien chun a ṭhangpui si che a, a ta. Chun David chun anni chu a lo lawm lut a, sipai pawl hotuhaia a siem tawl ta a. Saula khan Manasse mi ṭhenkhat chu David tienga chun an pakai a, nisienlakhawm anni chun an lo ṭhangpui naw a. Philistin mi hotuhai chun remruotin ama chu an tir hmang a, a hotupa Saula kuoma hin pakai a ta, ei lu inhmang rawi ei tih, an ti si a. Chun ama chu Ziklaga a fe chun Manasse mi Adna hai, Jozabad hai, Adiel hai, Mikael hai, Jozabad hai, Elihu hai, Zileth hai hi sipai sang pawl hotuhai Manasse hnama mi ama tieng an ṭhang a. Anni chu David chu suomhmang pawl laia inthawkin an ṭhangpui a. Anni chu mi hrat khawkheng ruok an ni si a, sipai lai khawm hotu an ni bawk a. Chuongchun a ni telin sipai pawl lien tak, Pathien sipaihai ang hiel an ni hmakhat chun David kuoma chun an hung pei a. Hebrona David sipaihai. Chun hieng hi Lalpa thu ang peia Saula ram chu ama kuoma pe dinga Hebrona David kuoma indo dinga inthuom saa hunghai hotuhai ni zat chu a nih. Juda thlahai phaw le fei chawia indo dinga inthuom chu 6800 an nih. Simeon thlahai indona mi hrat khawkhenghai chu 7100, Levi thlahai chu 4600. Chun Jehoiada chu Aron sungkuoa chun a ṭhuoitu a na, ama le chun 3700 an um a. Chun Zadok tlangval mi hrat khawkheng, a pa pahnama hotu 22. Saula unauhai Benjamin thlahai chu 3000, anni a tam lem tak chu Saula tienga ṭhang an nih. Chun Ephraim thlahai an pahnama mi hmingthang le mi hrat khawkhenghai chu 28000. Chun Manasse hnam zat vea chun 18000. Anni chu David chu lala siem dinga fe dinga an hming pe ṭhalhai chu an nih. Chun Isakar thlahai Israel chun ieng am a thaw ding a na ti hre dinga thil umziehai hre thiem mihai, a hotuhai chu 200 an na, an unauhai po po chu an thuhnuoia chun an um a nih. Chun Zebulun thlahai sipai ni dinga fe suok thei ṭhiu, indona khawm a pawl pawla ṭhangkhaw thiem mi, indo hriem tinreng hmang thiem mi chu 50000. Chuonghai chu indona chu pawl tlar indik taka rem thiem, lungril pumkhat nei mi an nih. Naphtali thlaa mi hotu 1000 le phaw le feichawi mi 37000 an nih. Chun Dan mihai indona chu a pawl pawla ṭhangkhaw thiem mihai chu 28600. Chun Aser thlaa mi sipai pawla fe suok thei ṭhiua indona chu a pawl pawla ṭhangkhaw thiem mi 40000. Chun Jordan ral tienga Reuben mihai, Gad mihai le Manasse hnam zat vehai indona hriem tinreng hmang thiem mihai chu 120000. Hieng mi po po indo thiem mi, indona chu a pawl pawla rel fel thiem mihai chu Israel po po chunga David chu lala siem dingin Hebron-a chun lungril hmun khat putin an hung tawl a. Chun Israel laia mi dang hrim hrim khawm chun David chu lala siem ding thua chun lungril hmun khat an put a. Chun chutaka chun David rawi chun ni thum sung faa dawnin an um a, an unauhai chun an ta dingin an lo buotsai pek si a. Chu chau naw khawm chu anni hnai deuhai Isakar le Zebulun le Naphtali ram chena khawma, sabengtung damin, sanghawngsei damin, sabengtungpui damin, bawngchal damin, bei dam, fak ding tinreng dam, theichang bei dam, grep ra ṭawl bawr dam, uain dam, hriek dam, bawngchal le beram chen khawm tam tak an hung chawi a, Israel rama chun nasa taka hlimna a um a.